Denn wir warten jetzt zur frühen Morgenstunde unsern Weg da die Sung. Aber dafür brauch ich jede Menge Slaps und Treppen. Oh, Scheiße. Also, bumm. Ran an die Scheine. Hey, so mol Klopp uff Klo geht mer nit aus. So, do hätt mer noch e paar, aber die annern hauen mer aa durch. Weil die brauchen mer bestimmt. Hoppala, wer rödelt? Hab ich einen Bagger? Wobei, im Moment brauch ich keinen. Meine Treppen. 200. Sollt jetzt langen, oder? Denn wir pflastern wie en Weltmeister. Bis do umme. Aber, wart emol. Des muss noch weg grad. Oh Scheiße, mir kummt do noch unten. Damit es gut ausschaut. Ich befürchte fast, des muss e bissel ausraffen, ha? Hast noch Eckerl? Aa nit, oder? Aber der braucht die Ecken. Klar, do e Ladung, erst emol. Ich glaab, so oft brauch ich die gar nit. Wobei, ich mach noch e zweite. Dann hast du gleich noch e Reserve. Und die annern brauch ich aa. Ich glaab, sicher is sicher. Dann hast du's gleich. Alter, stolzes Schwein. Wollt es sein. Bleib, Eckerl do her. Und Eckerl do her. Aber andersrum. Is des gut? Wie kummst du sauber ober? Auf jeden Fall brauch ich do erinnert meine Slaps. Geht das? Aha. Do sin die weit unten. Do muss ich's umdrehen. Aber wenn ich's andersrum mach, dann, mein ich, geht's mir nit aus. Geht des aus? Nein. Oder hätte man das Haus höher bauen müssen, damit es ausgeht mit de Treppen? Nee, gut, oder? Manchmal geht er dann trotzdem nicht aus. Drauf geschissen. Grad die Frage, möcht ich da grad en Weg mitmachen? Oder möcht ich den drumherum machen? Da müssten theoretisch drei Reihen weg, oder? Wart einmal. Der muss ein bissel ausknobeln. Da geht natürlich nach unten. Weil da haben wir zugegraben. Aber dann geht mer, oh Gott. Geht mer gar nicht aus. Weil die Treppen kommen dann da, ja. Das heißt, man müsste Aber es geht ja trotzdem nicht. Oh Gott. Also bei uns geht's schon mal gut los. Ja, wir können gleich wieder wegschaufeln. Denn es passt ja nicht. Seht ihr, das war der Rand. Und mein Pflaster kommt da her. Das war der Plan. Aber wie geht mir das aus? Da müssen die das so machen. Dann geht das aus. Da kommt dann das Eck her. Da genauso, da passt das, oder? Da unten müssen die sowas wie den Stonefloor her tun. Da mein ich, passt das. Ist das gut? Meine Ecken. Die brauch ich. Die Ecken des Vertrauens. Bei dem Mördersound. Könnte man das? Ja, kann man nicht, oder? Irgendwie abstufen. Ich glaub, damit muss ich leben. So geht der nicht aus. Ja gut, es wär einfacher gewesen, wenn jedes Gebäude auf einer Ebene wär. Ja gut, wart einmal. Bauen wir drauf los. Ja, dat is doch grad die Frage. Wie machst du das do rum? Weil Flaster kummt do her. Ja, brauch ich nur e Trepp, oder? Oida. Alter Burm, das wird kompliziert. Ich kann dir gleich sagen. Ich mein, ich wollt ja grad e normales Flaster haben. Mit dem wär ich zufrieden gewesen. Aber aktuell nicht im Angebot. Deswegen bin ich jetzt gezwungen, dass ich so kompliziert bau. Aber schaut gut aus. Ja, man müsste, wart einmal. Oder möchte drumherum Blattl haben. So e bissel Bleme. Weil ansonsten mach ich das do. Hätt ich dann zwei. Ums Haus herum hat's nix mehr Grüns. Ich glaub, das lass ich lieber. Denn wenn da nix mehr grünt, dann krieg ich die Krise. Ich mein, das ist ja e Farmhaus. Ja, dann lass ich halt en Dreier-Grünstreifen, hätt ich gesagt. Dann muss ich da e bissel hintergehen. Vier Blöcke breet. Bedeutet, Ecken kommt da her. Treppel. Nächste Ecken, da wieder um. Und kennt sich aus. Denn dann hab ich da meinen Dreier-Grünstreifen. Vieri. Das heißt, da kommt noch Adam und Riese da. Der hier. Oh, Scheiße. Eine Wissenschaft für sich, gell? Der Pflasterbau. Alter, das war die Pflaster dann. Und er geht dann da hinten wieder. Dann geht's da weiter, tät ich sagen. Drum ums Haus. Wie schaut's auf der Karten aus? Ja gut, die sieht natürlich. Da müsste theoretisch der Scheiß weg, oder? Bist du hier? Da ums Eck, da wieder drei grün und da wieder hinten. Also ich sag dir eins, wenn ich einen Waldbunker bau, den mach ich wieder einfacher. Aber ich sag mal, wenn des mal fertig is, dann, mein ich, schaut des gar net so schlecht aus. Ja gut, da vorn wird er a bissel größer, gell? Der Weg. Pass auf. Slabs. Treppen. Da geht die Treppen bis drummer, gell? Da kriegst dann, wart einmal. Den kriegst. Ja gut, vorm Haus hat er a bissel mehr Pflaster, gell? Aber stört dich des? Bau mal zu, dann sehn mer's gleich. Und, was sagst denn? Mal wieder moderne Farben. Ja, okay, Burm. Geil, schön. Da kommt dann da außer. Da hat er einen Riesenweg, gell? Wobei, man könnt ja wo irgendwas anpflanzen, gell? Da im Eck. Da geht er wieder hinter und dann drum ums Haus. Aber ich befürchte was, mir werden die Steine net reichen. Hinten und vorne. So, jetzt bau ich mal die inneren Kanten. Möcht ich Kurven machen? Nee, wieder. Drauf geschissen. Das bedeutet, ich muss da vorbei. Und da hinten, da wird's kompliziert. Ja gut, das sehen wir gleich. Ich glaub, da muss ich ein bissel tricksen da hinten. Der Dreier-Grundstreifen. Wart einmal, jetzt kommen wir mal von der Seite. Mal schauen, wie's da ausgeht. Da sind wir noch schön. Die trampeln auf mein Dach umeinander. Die Säcke. Dann kommen wir theoretisch da wieder raus, oder?